Beliau lahir pada malam Rabu, 27 Muharram 1361 Hijriah, bertepatan 11 Februari 1942 Masehi. Wafat malam Rabu jua pulang. Jadi itu banyak nang kaya itu lah. Banyak nang hari lahir lawan wafat itu bersamaan. Nah, contohnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sidin lahir malam Senin, meninggal malam Senin. Nah, dan banyak lagi kisah nang lain-lain kaytu tuh, walaupun kada mutlak kaytu tuh lah. Nah, cuma bahati-hati aja. Ulun misalnya aja lahir malam Jumat, jadi hati-hati bila malam Jumat nih, kalau-kalau kaytu tuh. Beliau meninggal malam Rabu tanggal 5 Rajab. Nah, 13 tahun nang lalu, berarti tahun 1426 Hijriah, 10 Agustus tahun 2005. Kalau menurut tahun Hijriah, umur beliau kurang lebih 65 tahun waktu meninggal. Tetapi kalau menurut Masehi itu dipotong 2 tahun, jadi 63 tahun. Beliau adalah seseorang nang gemar menuntut ilmu. Ini dahulu lah nang penting. Jadi beliau adalah orang nang sangat gemar menuntut ilmu. Habis ulama-ulama di Martapura. Nah, terutama itu guru nang utama sidin, yang pertama mamarina sidin seorang, yaitu Guru Saman Mulia. Dan kemudian nang kedua Guru Anang Sya'rani Arif. Nah, itu sampai tuntung mengaji, sampai habis seluruh kitab-kitab nang dimiliki oleh guru-guru sidin. Lalu seterusnya sidin mengaji pulang ke Bangil. Nah, jadi kaya ini perjalanan hidup dah. Tuntung dahulu di Banua, habis di Banua hanyar pulang ke Jawa. Nang utamanya sidin di Jawa itu nang pertama tadi lawan Guru Bangil. Nah, itu sampai habis jua kitab-kitab nang dimiliki Guru Bangil dilajarakan. Kemudian bahkan sidin sempat dibawa oleh Guru Bangil ke beberapa ulama, ke beberapa wali Allah. Cuma salah satu nang terutama, nang dianggap sidin sebagai guru sidin nang kedua sesudah Guru Bangil, itu adalah Kiai Tubagus Muhammad Falak Bogor, atau biasa disebut Kiai Falak Bogor. Nah, Guru Bangil lawan Kiai Falak ini sama-sama murid Sayyid Muhammad Amin Qutbi di Mekah. Nah, cuma mungkin tadahulu Kiai Falak. Nah, jadi sesudah lawan Guru Bangil dibawa lawan senior sidin, artinya sama-sama murid Kiai Falak, cuma nang tatuha. Nah, dibawa ke Bogor. Nah, bahkan ulun beberapa bulan nang lalu itu sempat ziarah ke Falak jua, dibawa oleh cucu sidin nang ada saat ini, itu ke tempat khalwatnya Kiai Falak. Nah, bahkan dikisahkan di sinilah, ujar cucunya itu tadi, Guru Zaini dahulu menerima talqin zikir 28 tarekat. Nah, langsung daripada Kiai Falak. Dan diijazahkan barataan, diakui oleh Kiai Falak bahwa sidin wasil. Itu sampai artinya ke 28 tarikatnya. Itu salah satu keistimewaan sidin. Nah, baik Kiai Falak ataupun Guru Bangil itu sama-sama maharapakan, mendoaakan mudah-mudahan kena satu saat guru kita itu ada rajaki kawa tulak ke Mekah langsung mengaji lawan guru sidin, guru mereka berdua ini, yaitu Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Nah, tapi syaratnya harus kawa ke Mekah. Nah, dan itulah nang beratnya itu nah. Nah, tetapi apabilanya rajin berdoa, nah kaya itu aja tuh lah. Jadi secara sederhana aja tuh, walau rasanya hampir-hampir mustahil kaya itu tuh. Asa beduit kadada, kaya kita misalnya wahini nih datang di mana ka Makkah, handak ka Banjar aja kada kawa. Tetapi Allah Maha Kuasa itu dahulu nang penting tah. Jadi nang penting niat, kemudian kehendak, minta lawan Allah Ta'ala. Nah, kaya itulah tadi tah. Makanya sampai guru bahari memberi amalan supaya dipermudah naik haji ke Mekah. Nah, diberi amalan nang Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah tah. Walhasil mungkin sekitar 2 tahun. Jadi atau kada, lebih, sekitar, mungkin sekitar 4 tahunan lah imbah ke tempat Kiai Palak tah. Dalam satu riwayat, kalau ulun kada salah ingatan tuh, ujar guru, ada orang benazar. Jadi jalannya tuh macam-macam aja kaya itu, amunnya hendak naik haji tuh ada-ada aja. Ada orang benazar, artinya mendoakan nah mudahan payu napakah kaya itu tah. Sesuatu kena punya payu ikam kubawa naik haji. Nah, maka payu kaya itu sesuai lawan harga nang dikahandaki, walhasil ditulakakan lah naik haji. Nah, itu tadi kisahnya, nah, kisah keberangkatan beliau naik haji nang pertama tahun 71, 1971 sidin tulak naik haji. Buliknya tahun 1972. Oh, jadi setahunan lah itu kada, karena tulaknya bulan Desember. Buliknya Januari ya kalau lah, atau Februari kaya itu. Jadi itu kisah sidin bahaji itu tulak 71, bulik 72. Nah, kebetulan aja akhir Desember tulak. Waktu itu kebetulan ada murid daripada Guru Saman Mulia itu memarina sidin, ada murid nang tulak jua ngarannya Abdul Muiz, kisahnya nih lah, ulun kada tahu tapi nya orangnya salajur kaya itu, cuma kisahnya kaya itu. Itulah nang mengawani sidin. Guru tadi lahir tahun 1942. Lalu sidin bahaji tahun 1972. Jadi kawa kita sudah mengira-ngira berapa tuh umur sidin waktu bahaji tah? Sekitar 30 tahun. Nah, jadi sidin waktu itu masih bujang. Lah, jadi sidin bahaji saurangan, nah, karena memang waktu itu masih bujangan lagi. Zaman itu, tahun 72 itu sudah ada pesawat. Jadi zaman itu orang naik haji ada nang bapasawat, ada nang bakapal laut. Kaya itu tuh lah. Tetapi itu prosesnya antara dua, dari Banjar tuh bisa ke Surabaya, bisa ke Jakarta, kaya itu tuh. Ada sidin kebetulan nang ke Surabaya. Jadi kena perjalanannya sidin itu Banjarmasin, Surabaya, Surabaya, Jeddah. Itu masih 71 lagi tuh, Desember 71. Cuma sidin bedahulu pada orang itu ke Surabayanya itu pakai pesawat. Jadi lawan Abdul Muiz tadi tulakan itu karena sidin handak bailang dahulu ke Guru Bangil. Jadi bapasawat ke Juanda, sudah Juanda waktu itu tuh, Surabaya. Nah, lalu dari Juanda tadi bemalam di Ampel, satumat ziarah ke Ampel, kemudian dari Ampel dibawa ke Bangil. Ada satu kisah di situ tuh lah nang menarik. Sewaktu sidin sampai ke rumah Guru Bangil di Bangil, itu ada tetangga Guru Bangil, kalau ulun kada salah ingat ngaran sidin Haji Marzuki, kalau ulun kada salah ingat nih kisahnya nah. Itu basalamatan. Itu tuh lah basalamatan, lalu diundang tokoh-tokoh masyarakat, ulama-ulama tuh hadir. Bahkan guru kebetulan ada di situ diundang. Cuma sidin tuh kada langsung tulakan, kada langsung tulak menyubalah rumah. Karena sidin hanyar datang mandi-mandi dahulu, jadi sidin tadudi datang. Cuma pada waktu itu sidin dikiau, lakasi, ada Habib mencari pian. Nah, itu kisahnya tuh di subalah di urang aruh tadi tah. An Habib ngaran sidin Habib Abdullah Barabbah. Nah, itu Habib itu terkenal sebagai wali majzub. Jadi orang tahu itu Habib di Bangil tuh tahu Habib Abdullah Barabbah itu wali majzub istilahnya tuh. Dan itu di babaya datang babica sidin, jauh rumah sidin, datang ke situ ke rumah orang nang aruh tadi nah. Itu langsung mencari siapa yang namanya Muhammad Zaini, kaya itu kata-katanya. Siapa di sini yang namanya Muhammad Zaini? Padahal ini kada tahu, kada bisa betamuan. Ya nang tadi ada Bib masih di rumah orangnya. Nah, masih di rumah sebelah, artinya di rumah Guru Bangil. Panggil sini, ana mau ketemu. Nah, itu. Ya nang didatangi tadi, guru masih mandi, jadi ayo lakasi tuh ada Habib. Ujar guru, didatangi ya kada kah? Anu kak, jar sidin menyambatkan lawan Guru Bangil tuh kakak. Datangi aja kasihan orang jauh-jauh. Sidin majzub kalau pina macam-macam kena, kada, datangi aja kasihan jar kaya itu. Jadi model pina kaya berat guru tu manamui itu pina berat. Nah, tapi karena atas anjuran daripada Guru Bangil akhirnya ditamui. Lalu napa kata-kata Habib Abdullah Barakbah tuh? Ana, ini kira-kira modelnya lah kurang lebihnya bahasa Indonesia, bahasa Arab Surabaya nah. Jadi ini maaf aja, kada persis kata-katanya, cuma maknanya aja tuh. Ana sudah nunggu-nunggu ketemu sama ente 7 tahun, ujar kaya itu tuh. Ana ini sebenarnya sakit-sakitan, berulang kali sudah malakal maut datang ana tolak, ujar sidin kaya itu. Inya orang majzub tadi tuh kaya itu pang. Saya tidak mau mati sebelum ketemu ente. Nah, kaya itu. Ente waliullah, ente waliullah. Itu di hadapan orang banyak, di hadapan orang nang aruh tadi tuh. Itu guru kada kawa baangkat muha lagi, sidin batundukan tu pang di hadapan Habib tadi. Dan sudah itu tadi Habib tadi basalaman, bapaluk lawan guru. Imbah itu sidin turun, disuruh urang makan kada hakun, babulik babuat ka bica pulang, jadi kada saruan. Sakadar handak batamu, dan beberapa hari kemudian meninggallah Habib Abdullah Barakbah. Nah, guru waktu itu hanyar ingat, ulun ujar guru hanyar ingat bahwasanya bahari lagi kakanakan. Jadi puluhan tahun nang lalu tuh, masih kakanakan, masih belum mukallaf ketika beliau tamimpi melihat tiga malam Jumat berturut-turut, melihat kapal tulisannya Safinatul Aulia. Ada kapal tulisannya Safinatul Aulia. Lalu Jumat pertama tuh handak masuk tapi dilarang orang, kada boleh. Nah, kaya itu. Jumat nang kedua baparak pulang, ditolak orang pulang. Pada Jumat nang ketiga itu hanyar dibolehakan orang masuk. Lalu di situ sidin melihat beberapa orang ulama, salah satunya tadi sidin pinandu dan ingat itu adalah Habib Abdullah Barakbah tadi. Itu waktu bulik ka rumah tuh, ujar guru nih lawan Guru Bangil, tabuka am ka ai aurat, ujar kata-kata tuh kaya itu, tabuka am ka ai aurat gitu. Maksudnya itu katahuan sudah rahasia bahwa wali Allah Ta'ala tuh kada untuk dihabar-habarakan kaya itu. Karena bagi wali-wali Allah khususiat itu adalah lebih daripada aurat untuk ditutup-tutupi. Jadi ada istilah satrul aurati wajibun wa satrul khususiyati aujabu. Menutup aurat itu wajib, menutup keistimewaan itu lebih wajib. Jadi itu wali nang bujur tuh kada mau bakisah-kisah aku wali tuh kada mau, malah ditutup-tutupi, dinampakakan kaya urang biasa, kaya urang awam. Nah, tetapi ternyata dikisahakan di tangah urang banyak. Nah, ini nang dianggap sidin supan banar tadi, tabuka aurat istilah sidin. Kata-kata Guru Bangil, kada papa ding ai, nang penting kada ikam nang mambuka, angin nang mambukanya, jadi kada badosa, kada papa, kada tamasuk suul adab. Nah, itu pelajaran daripada Guru Bangil tu jua pulang tuh. Artinya, ketika Allah memang hendak memasyhurakan seseorang, ada-ada aja jalannya, walau sifat si wali itu kada hendak masyhur. Seluruh wali-wali Allah itu sifatnya khumul. Arti khumul tu katuju menyambunyiakan diri. Kadada syuhrah tu kadada, handak terkenal tu kadada, cuma Allah nang mengenalakan kepada makhluk. Allah mengenalakan itu pulang supaya makhluk baparak untuk mengambil ilmu, untuk dekat kepada Allah. Karena kada bisa kita parak lawan Allah kecuali baparak lawan orang nang parak lawan Allah. Itu satu kaidah. Model kaya ilmu dunia aja jua tuh. Kita handak jadi dokter, musti mangaji lawan dokter. Handak jadi insinyur, musti mangaji lawan insinyur, dan seterusnya, dan seterusnya. Kaya itulah, amun handak parak lawan Allah, musti dibimbing oleh orang nang parak lawan Allah. Masa orang nang jauh lawan Allah, ikam handak kaparak, aku mambimbing. Ujar kita, ikam gin saurang dahulu baparak, masa handak mambimbing orang saurang masih jauh, kan kaya itu. Nah, jadi kaya itulah tadi tuh. Jadi dimasyhurakan Allah Ta'ala sidin kaya itu tuh, melewati mulut Habib Abdullah Barakbah tadi. Nah, itu sebahagian peristiwa di perjalanan lah. Nah, lalu ringkasnya aja, dari Surabaya berangkatlah menuju Jeddah, memakai, menggunakan kapal laut. Ngaran kapal lautnya, nah ini ada ulun catat, nya ngalih dibaca pian. Nah, apa tadi ngaran kapal lautnya? Le Havre Abito. Ngalih kalau menyambat lah, jadi makanya paksa ulun tulis. Napa jar ulun namanya? Le Havre Abito. Wah, kaya itu. Lain nang Gunung Jati kan ada bahari ya, kalau lah ada kapal Larat ya ada jua bahari tah. Nah, ada nang ini Le Havre Abito ini kada tahu kapal Indonesia kah kapal lain kah, cuma itu termasuk berkesan karena Le Havre Abito ngaran. Berapa hari kah bahari tuh, kada tahu, mungkin 20 hari kira-kira lah di kapal tah, lawas tah. An sampat sidin tuh patuhan lawan urang-urang di kapal kaya itu tah. Bahkan sampat di antara kisah nang istimewa itu, bukan hanya lawan penumpang sidin akrab tuh, sampai barataan bubuhan nang napa ngarannya, bubuhan nang pegawai kapal nah kenal lawan sidin. Nah, karena sidin sampat melajari satu resep, nah, ngarannya bubur sup kacang hijau. Nah, itu. Sup kacang hijau itu makanan khas Martapura. Nah, jadi bahkan orang Kandangan gin bingung, anu, sup kacang hijau itu dalamnya di Martapura tuh tahu tak? Nah, itu sampat dilajarakan sidin dan sampat baulah itu. Jadi ada resep istimewa di kapal itu. Jadi dari mana ini enak sekali jar orang sup, anu, pakai limau nipis, anunya kada limau kuit atau biasa orang Martapura tuh tahu itu tuh. Anu itu ini guru saya ini memberi resepnya sampai kaya itu tuh. Nah, cuma kisahnya sidin sampat mengalami garing. Jadi ya satumat rame kaya itu beberapa hari, sesudah itu sepanjang jalan itu sidin garing panas di kapal itu. Nah, walaupun kayaknya sebelum sampai ke Jeddah itu sudah waras pulang, kaya itu aja ringkasnya entah. Jadi sampat garing panas luar biasa panasnya. Nah, sampat sidin dibawa ke klinik, ngarannya ada klinik khusus tuh. Jadi dibawa dari kamar sidin dibawa ke klinik itu untuk dirawat. Itu pengalaman di perjalanan waktu bahaji. Sampai ke Jeddah, ringkasnya itu sudah bulan Januari 1972. Nah, kaya itu tadinya akhir Desember pang tadi. Jadi berangkat di Surabaya itu akhir Desember, cuma kada ingat ulun tanggalnya tanggal berapa kaya itu. Sampai ke Jeddah sudah tahun 72. Jadi berangkat 71 Surabaya, 72 sampai ke Jeddah. Nah, kaya itu tuh. Cuma beberapa hari, tapi nya kada nang satahunan di jalan tuh kada. Disambut oleh Tuan Syekh. Nah, kalau Tuan Syekhnya ulun ingat, dan ngarannya tuh ulun ingat. Ngaran Tuan Syekhnya Ridwan Mirdad. Pian satumat ingat jua, munnya Ridwan kan pian maingatakan nyaman aja sudah. Mirdad tuh ingatakan Jamal Mirdad. Nah, gabungakan aja tuh. Itu Tuan Syekhnya. Jadi siapa Tuan Syekh guru bahari ngarannya Ridwan Mirdad. Nah, itu gabung. Jangan tapinya ulun lawan Jamal Mirdad digabung lain. Itu Tuan Syekh ngarannya. Nah, walhasil sidinlah nang mambimbing kaina saterusnya tuh bahari Tuan Syekh ngarannya lah nang mambimbing ada wayah ini. Napakah ngarannya muasasah kalau lah wayah ini nah ngarannya nah. Cuma lah nang parlu ulun sampaiakan di sini sebagai pelajarannya terutama nang gasan naik haji nih lah. Pertama, nomor satu, guru itu maambil miqatnya itu di Jeddah. Jadi nya kan kaul ada tuh, ada nang memerintahkan wajib di Yalamlam. Jadi itu masih di kapal lagi sudah baganti kain ihram. Ada nang turun ke Jeddah, hanyar mano ada dua kaul itu tah. Guru umpat nang di Jeddah. Nya ada orang bahkan di pesawat pun pian kena ada pemberitahuan tuh. Sekarang kita berada tepat di Yalamlam ya. Silahkan yang mau mengambil miqat berniat. Ya, ada tuh orang-orang nang bahkan mulai Jakarta sudah bakain ihramnya ada orang kata itu bujur aja jua. Itu satu kaul kaya itu tuh bahwa wajib di Yalamlam atau bapintangan Yalamlam. Tetapi ada sebahagian ulama nang membolehakan di Jeddah boleh aja jua karena diukur kurang lebih aja jaraknya lawan Yalamlam kaya itu tuh. Nah, jadi ini supaya kita tahu benar aja. Jadi jangan disalahakan orang nang di Jeddah, bahkan guru bahari itu sidin miqatnya di Jeddah. Walaupun orang di Yalamlam silakan. Jadi ya paling kada kita ini jangan katuju bahual kaya itu tuh lah, ulun mahandaki itu aja. Jangan itu kada sah nang di Jeddah tuh, itu sudah limpat, ya kada usah, ada aja orang nang kaulnya ada aja kalau ulama nang membolehkan, bahkan itu ulama Mekah sendiri bahari, ulama nang bahari, walaupun ulama wayah ini pinanya kada membolehakan pulang ulama Mekah wayah ini tuh wajib deh ujar sebahagian ulama nang karas wayah ini. Cuma nang bahari ulama bahari di Mekah membolehakan minta. Satu tuh lah bahwa guru tadi miqatnya di Yalamlam. Nang kedua, guru mengambil hajinya tamattu. Jadi maksudnya sidin dari Jeddah itu, itu niat beihramnya gasan umrah bener aja. Kaya itu, jadi kena bayar dam sidin, kaya itu tuh. Jadi artinya kan boleh aja tuh handak haji ifrad, boleh aja jua, kaya itu tuh. Niatnya bahaji aja dahulu, cuma kan lawas. Karena waktu itu masih Zulqa'dah lagi, sidin sampai ke Jeddah tuh belum Zulhijjah lagi. Jadi lebih 10 hari. Nah, hadang ada orang nang sabar aja kaya itu tuh, bapakaian anu aja, jadi tawaf kudum aja ngarannya, sudah itu mahadang anu aja lagi, mahadang ukup. Nah, cuma syaratnya kan kada bapapaculan berapa hari itu, dan papantangnya berat. Nah, itu orang haji ifrad lebih afdal menurut sebagian ulama kaya itu. Nah, tetapi guru kaya kebanyakan orang Indonesia, sidin pun maambil haji tamattu. Kemudian kena nang ketiga, cuma ini tadudi. Guru itu maambil nafar sani. Nah, nafar sani itu maksudnya malontarnya sampai hari 13. Ada nafar awal nih kan hari 11, hari 12, nang katiga jamratnya tuh, itu langsung aja ke Makkah. Hari ke-13 tuh pilihan, boleh diambil, boleh kada, handak bulik badahulu hari ke-12, itu nafar awal, amun handak lagi sehari bamalam, sakali lagi malontar tiga jamrat, itu nafar sani. Guru maambil nafar sani, karena nafar sani lebih afdal. Nah, itu yang ini untuk diingat-ingat bener aja, amun kita handak mutabaah lawan guru, kaya itu tuh. Jadi pertama tadi guru, napa, mikatnya di Jeddah, satu. Kemudian nang kedua, sidin hajinya tamattu. Kemudian nang ketiga, sidin maambil nafar sani. Nah, entah itu kalau sidin bahaji, kaya itu tuh, kisah haji pertama itu secara rincinya kaya itu. Nah, jadi artinya sampai di Mekah itu sudah babis jua tuh lah, babis. Nah, lalu di hotel, hotelnya, nah, mun hotel kada kawa dituruti ke mana urang ai lah. Cuma mun kisah guru kebetulan itu hotelnya di Pasar Seng. Nah, bahari itu di hotelnya tingkat ampat, cuma kada balip zaman bahari tuh. Jadi tingkat ampat tuh gin ngangal, maka diandak di tingkat ampat ha pulang jar sidin kisahnya tuh. Nah, jadi tinggi itu betangga aja tuh ke tingkat ampat kan lumayan ngangal turun naik dah. Nah, cuma masih anum aja lagi tuh, masih bujangan, walaupun sidin ukuran kawin tuh talambat daripada orang lain dah. Cuma itu di antara keistimewaan sidin. Nah, sidin jaka bahasa kita tuh wali dahulu hanyar babini. Ada kita nih kan babini dahulu, baranak, menikahakan anak hanyar wali. Wali bapanya. Jadi tapaling gitu nih. Nah, jadi ke hotel tadi biasalah, sudah imbah itu tawaf, sa'i, becukur, selesailah sudah. Nah, jadi bapupuluh hari mahadang napa? Mahadang kaina ke Arafah kaya itu. Nah, mahadang ke Arafah itu bilang kaina satumat-tumat dibawa oleh Tuan Syekh tadi tah ziarah keliling ke mana-mana tempat-tempat ziarah tuh, Mu'alla, mulai nang parak di situ. Kemudian kaina ada ke Gua Hira, ke Jabal Nur, ke Jabal Sur, ke mana-mana lagi nih lah nang di Mekah tuh. Cuma kisahnya guru itu rata-rata kada mau umpat. Nah, itu jua pelajarannya. Ini bukan untuk dituruti lah. Karena sidin memang ada program sendiri. Jadi sidin kada umpat rombongan itu lebih banyak bapisah daripada rombongan. Nah, lalu sidin beserta nang bahadam lawan sidin nang bangaran Abdul Muiz tadi. Kemudian didatangi oleh Guru Haji Sufyan. Guru Haji Sufyan itu anak Guru Saman Jalil nang badiam di Mekah. Itulah nang membimbing sidin, membawa di Mekah ke mana-mana. Meninggal sudah rasanya, kalau kada salah meninggal di Mekah kalau lah Guru Sufyan. Nah, itu nang pertama-tama, jadi urang ziarah ke mana tadi, sidin didatangi oleh Guru Sufyan tadi, lalu dibawa. Nang pertama itu dibawa kepada Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Nah, itu nang terkenal sebagai wali kutub atau Qutbul Ghaus ngarannya pada saat itu di Mekah. Nah, jadi karena kebetulan waktu itu sidin dapat surat dari Guru Bangil supaya dijurungakan kepada Sayyid Amin. Jadi isinya nang pertama, Guru Bangil kirim salam, kemudian berkirim surat. Di antara isi surat itu, yaitu supaya minta tarbiyahakan guru kita tadi. Nah, jadi di situlah nang kisah sidin sempat mengaji lawan Sayyid Amin di sela-sela ibadah haji. Nah, jadi selama di Mekah itu kada kehitungan lagi berulang kali itu pertemuan dengan Sayyid Amin. Nah, cuma pemulaannya tadi dibawa oleh Guru Sufyan tadi. Cuma di antara kisahnya adalah nang berkesan itu, hari pertama sidin batamu lawan Sayyid Amin tuh. Itu didudukakan di samping oleh Said Amin itu langsung, padahal waktu itu banyak orang, tamu-tamu tuh banyak. Itu Said Amin membacaakan kasidah. Nah, kasidah pujian kepada Rasulullah itu sidin saurang itu ada di dalam buku kasidah sidin tuh ada dah. Nang dibacaakan sidin saurang seakan-akan itu menyambut kedatangan Rasulullah dengan khusyuk, nang urang waktu itu barataan tuh apalah terkesan luar biasa itu, sampai urang barataan memperhatikan kenapa artinya maka demikian istimewanya tamu nang ini sampai dibacaakan kasidah nang khusus itu. Kasidah khusus sebenarnya itu karangan Said Amin itu gasan memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu salah satu nang berkesan dah waktu itu dah, sampai urang bingung, berarti ini bukan urang biasa nang aneh. Dan sesudah itu sidin katuju baduduaan tadi, baduduaan lawan guru kita. Bahkan kebanyakan nih guru sendiri bakisah, kebanyakan belajarnya itu sampai jamaah tuh kada tahu. Jamaah tuh kadada nang tahunya, nang taimbai sidin tuh. Jadi itu aku kada tahu, kada tahu jua wayah apa sidin mengaji lawan Said Amin. Karena ujar guru kebanyakan pengajiannya itu adalah di mobil. Nah, jadi kena datang nih ka hotel maambili lalu tulakan. Dan bahkan kena di antara kebiasaan Said Amin Qutbi itu adalah babagi duit. Nah, ini nang kawa ditiru jua munnya handak nah. Jadi sidin datang itu kena ke Masjidil Haram itu nang di urang-urang pengemis-pengemis itu nang ada di sekeliling Masjidil Haram tuh, itu sidin becacarian itu pang dibagi sampai habis duit sangu itu saban hari. Nah, itu pulang lah. Jadi di antara amalan Said Amin Qutbi itu adalah babagi duit kepada fakir miskin. Bahkan guru sampat itu dijurungi. Jadi waktu itu entah kenapa atau sidin handak malatih murid kaya itu, dijurungi sidin kadut duit, nah ikam aja hari ini bagiakan. Jadi guru nang bajalan saurangan manuruti, biasanya beberapa kali mairingi. Jadi mairingi Said Amin, jadi melihat hal ihwal paguruan kaya itu. Bahkan akhirnya pernah sidin dijurungi Said Amin baranai aja di motor, sidin nang bakuliling mambari sampai habis, hanyar babuat pulang ka motor. An kaina imbah itu bakuliling tuh kemana-mana kah disuruh sidin supir tah. Di situlah ditarbiah ngarannya, dididik oleh Said Amin. Dan bahkan kadang-kadang parak sudah sampai ke hotel nah, tapi masih rasa belum tuntung, suruh sidin batarus pulang, kuliling pulang. An kaya itu, jadi banyak tadi mengaji di dalam motor. Di antara sabuting aja nih lah, di antara pelajarannya nah. Di antara pelajaran. Banyak sebenarnya pelajarannya adalah. Ujar Said Amin, untuk syarat belajar ilmu makrifat, syarat belajar ilmu makrifat itu harus, kalau kata-kata Said Amin itu, malian ilmu syariat. Malian ilmu syariat. Arti malian itu napa ya? Banyaklah beisian, malian itu kan artinya limpuar, bahasa kitanya limpar. Tak banyak beisian ilmu alat, kaya itu ilmu usul mausul macam-macam, ilmu zahir itu harus menguasai, alim bujur-bujur dahulu kaya itu. Karena Said Amin itu kaya itu. Said Amin itu ahli macam-macam ilmu. Sampai Said Amin itu bergelar di Mekah itu disebut Sibawaihil Hijaz. Nah, itu gelar sidin. Jadi gelar Said Amin itu adalah Sibawaihinya Hijaz. Hijaz itu Mekah Madinah itu disebut Hijaz. Jadi Sibawaihinya, Sibawaihi itu ahli nahu, ahli ilmu alat tah, bahari. Jadi untuk Mekah Sibawaihinya itu adalah Said Amin. Karena sidin memang menguasai segala ilmu alat sabujurannya itu. Jadi usul mausul sidin ahlinya. Nah, bila ahli itu ayo handak belajar ilmu makrifat, itu di antaranya maksudnya kaya itu tah. Makanya Said Amin itu kan urang Makkah sama sekali tah. Sidin itu bapandir itu kada mau bahasa Arab pasaran. Sidin bapandir itu pasti Arab nang fasih, Arab nang fusha. Itu lalu nyamanlah bagi ulama Indonesia untuk memaham. Inya tuan guru di Indonesia nih ka Makkah bingung bapandir lawan urang Arab, nah inya lain lawan nang biasa kita baca di kitab, ya kalo lah. Arab urang situ pandir bahasa Arab urang Makkah lain. Malah bubuhan TKW tanyaman mamahamnya, nya sama bahasa pasaran. Amun nang kita bisa baca kitab, tapi kada, kalau lawan Said Amin asal bisa baca kitab aja, paham pandiran sidin kaina persis kaya nang di kitab itu bahasanya. Nah, itu keistimewaan Said Amin tuh. Jadi itu nang mempermudah guru kita mengaji lawan sidin walau orang Indonesia, sementara Said Amin bahasa Arab, tetapi bahasa Arabnya bahasa Arab kitab, kaya itu tah, bahasa Arab nang banahu. Jadi nyaman dipaham kaitu, apalagi sidin bapandirnya lambat, lemah lembut kaitu. Jadi itu mempermudah pahaman. Di antara kata-kata nang paling hebat itu nang dipegang oleh guru kita, kata-kata Said Amin, itu kata-kata makrifat sebenarnya tuh, itu kunci rahasia makrifat. Umhu nuqtatal ghain taral ain. Nah, itu handap aja kata-katanya. Cuma di situ inti daripada makrifat tuh. Umhu nuqtatal ghain taral ain. Buangi titik huruf ghain, maka jadilah huruf ain. Nyaman aja kalau lah. Ada kalau huruf ghain atau huruf agin jadi batitik di atas tah. Buangi titiknya tah, jadi ain. Nah, itu aja. Itu rahasia ilmu makrifat yang dilajarakan oleh Said Amin. Cuma amunnya kita kada sampai lagi, kada paham, kena bulik ke rumah ditulis ai huruf ghain, dibuangi, dihapus, tetap jadi ain. Ya, huruf tulisannya benar aja tah. Padahal itu kisahnya itu rahasia makrifat nang dilajarakan oleh Said Amin kepada guru kita. Bahkan Said Amin tuh kasasayangan lawan guru kita itu disuruh sidin badiam aja di Mekah. Nah, ikam kada usah bulik jar sidin ke Indonesia, ikam di sini aja lawan aku. Nah, kaitu. Cuma jar guru kada wani menjawab, kada wani menjawab. Mahadang isyarat ai kaitu aja dahulu tah. An cuma kaina menjelang batuntung bahaji dan seterusnya tah. An akhirnya sidin bapadah kada, ulun kada dapat izin, kada dapat isyarat. An karena waktu itu kaina sidin di akhir sebelum ke Madinah itu tamimpi. Itu isyaratnya tuh tamimpi Rasulullah naik kapal Le Havre, napa tuh dah? Abito kata dah tah. Malihat Rasulullah naik. Jadi pahaman sidin ini berarti aku handak naik kapal pulang, berarti aku bulik makalahan kaitu. Itu di antara pahaman sidin tah. Itulah nang sidin minta izin kena lawan Said Amin, minta maaf, ulun kada kawa badiam di Makkah, ulun harus bulik karena memang sabujurnya sidin ditunggu-tunggu kedatangan karena sidin sudah mulai rami majelis sidin mulai tahun itu tuh sudah mulai banyak di keraton itu. Jadi diperluakanlah kehadiran sidin di Martapura kaitu. Sampai waktunya wukuf di Arafah, lalu tulakan. Nah, barumbungan. Jadi nih bapakaian ihram, ya kalau lah mandi, lalu bapakaian ihram, mulai di gedung sudah nih sambahyang sunat ihram. Nah, lalu baniat. Miqatnya kan mulai di gedung aja nah, bahajinya nah, orang nang sudah badiam di Makkah nah. Nah, lalu babuatan ka bis, lalu berangkat menuju Arafah. Lalu guru memperhatiakan itu Tuan Syekh tadi di tengah perjalanan itu gelisah. Nah, kada tenang tadi pang dah, sibuk. Jadi lalu diparaki oleh guru. Nah, tahu aja ngarannya, ingat aja kalau tadi siapa Tuan Syekhnya tadi. Nah, Tuan Syekh Ridwan Mirdad. Ada apa aja guru lawan Tuan Syekh nah? Ini jar ini bahasa Arab pang nah. Tas kada tadapat, di mana tas kok? Nah, sakalinya itu. Maka itu duit saling punyakan tas sidin nang ganal itu hibak duit. Maka ini duit gasan keperluan jamaah nih sampai tuntung apa di dalam tas itu, maka tasnya hilang. Nah, ya nek biar Tuan Syekh gelisah jua mau kehilangan duit saling banyakan nah, nah, nah. Jadi lalu ujar guru. Nah, di sini nih kada kawa kada tuh tapaksa tabuka aja tuh kasyafnya nih dipadah paksa guru memadahkan. Tas pian tatinggal di gedung baandak di sini. Nah, lakasi ambil sebelum ada nang maambil. Padahakan sidin gitu. Jadi tuh kasyaf dibukaakan dah dan tapaksa dipadahakan sudah karena darurat pang. Dan di situlah nang bis bamandak, lalu Syekh tadi turun mencari taksi. Sebelum turun, ikam pimpinakan seluruh jamaah. Nah, sakalinya tugasnya kaya itulah balalu entah. Jadi di situ kisah nang guru jadi pemimpin seluruh jamaah itu menjadi badal Syekh ngarannya sementara. Nah, itu kisahnya tuh. Jadi itulah sidin nang sepanjang jalan labbaik Allahumma labbaik, sidin ai memimpin balaluan nih keseluruhan jamaah tuh. Nah, karena tadi sidin pang memadahakan lawan Tuan Syekh ini nah, di situ tas pian di gedung ada baandakan di anu di anu, persisnya ditunjukakan sidin. Nah, lalu kaya itulah seterusnya tuh sampai ke Arafah. Itu guru nang membimbing seluruh ibadahnya tadi tuh. Karena kena malam hari hanyar datang. Jadi karena kesulitan transportasi macam-macam tuh malam hanyar datang Tuan Syekh nih. Tetapi datang dengan keadaan gembira dan cerah karena tas dapat sudah. Nah, itu kisahnya tuh. Jadi gembira banar tuh. Itu berkat guru artinya tuh dapat tas sidin nang saling banyakan hibak duit. Kupar kada nang tas lagi pang, kupar hibak duit gitu tuh. Duit jamaah nah. Nah, gasan makan, gasan macam-macam aja kalau lah biaya jamaah di tangan sidin barataan. Nah, di situ di antara kisah pulang di Padang Arafah. Nah, padahal kisah bahaji aja nih lah. Mudah-mudahan nih barataan kita nih sampai ke Mekah nih, amin ya rabbal alamin. Nah, dengan berkat guru kita. Dua kali guru bahaji, tahun 72 sekali, kena tahun nang kedua itu tahun 80. Itu nang kedua kena tuh. Dua kali itu aja nang zahir. Tetapi nang kada zahir itu mana apa maksudnya, saban tahun ada aja nang melihat guru itu di Padang Arafah, ada nang melihat di anu, padahal sidin kada tulak. Nah, itu wallahu alam nang kaya itu sudah di luar akal pikiran kita tuh. Nah, cuma itu nang ngaran karamat wali-wali Allah itu kada kawa dipikirakan gitu. Bahkan sampai sesudah wafat sidin di tahun-tahun nang lalu nih masih ada aja nang melihat guru kaya itu tuh, atau minimal mirip guru kaya itu tuh. Antah lagi tawaf, antah sa'i, antah di Arafah, antah di Mina dan seterusnya. Bahkan ada nang betamuan, jadi di antara nang memandiri sama sekali mendatangi itu kan Guru Bakri tuh. Itu lawan Guru Hubari. Itu dasar betamuan didatangi. Padahal sidin nyata kada tulak. Cuma kata-kata sidin apa? Jangan pernah ikam bakisah napa-apa selama aku hidup. Bahwa ikam nih batamuan lawan aku nih. Kan jadi asli. Jangan pernah dikisahakan selama aku hidup. Jadi sesudah wafat 2005 ke atas itu hanyar Guru Hudari bakisah, hanyar Guru Bakri bakisah. Walau nih kaduduanya nih sudah meninggal nih, Guru Hudari meninggal sudah, Guru Bakri meninggal. Kan cuma itu saksi tuh ada dasar bujuran entah kada nang mirip-mirip banar aja asli. Nah, jadi berapa kali sidin bahaji? Amun nang secara itu kada katahuan lagi tuh, saban tahunnya ada di Makkah. Nah, di waktu itu kisahnya atau nang di Padang Arafah tadi itu nang sidin tagaritik di dalam hati nih melihat banyaknya manusia nih, berapa ribu mungkin bahkan jutaan manusia tuh. Tentunya banyak di sini wali Allah Ta'ala. Lalu ya Allah, ujar sidin di hati tuh, liatakan pang lawan ulun nah saikung barang wali Allah Ta'ala di antara sekian nang ada, bagaritik di hati kaya itu tuh. Tiba-tiba aja ada lalu urang Badawi. Nah, kaya itu membaca talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, dan seterusnya. Tapi ketika sampai di hadapan sidin, bacaannya labbaik Allahumma labbaik, semua orang baik-baik. Ujar balaluan kaya itu aja tuh. Diulang-ulang itu tadi tuh, labbaik Allahumma labbaik, semua orang baik-baik. Jadi bingung urang-urang nang malihat di situ, dan itu banyak nang malihat kaya itu, termasuk nang kawan sidin Abdul Muiz tadi tuh. Cuma guru nang imbah itu tah, imbahnya sudah jauh kaya itu nah. Itu hanyar kaganangan, aku tadi berdoa lawan Allah minta liatakan wali Allah Ta'ala. Boleh jadi itu iya. Kaya itu tadi tuh, tiba-tiba aja kaganangan lalu disasahi, sakalinya hilang. Nah, kaya itu aja tuh. Hilang, kada ada lagi bakas-bakasnya. Lalu sidin, jaka jar sidin, aku tadi berdoa mudahan betamuan, besalaman, bepandiran, aku berdoa mudahan diliatakan, kaya itu aja pang. Jadi malihat banar aja, kada sawat berkenalan kaya itu. Jadi saurang jua pang berdoa mudahan malihat. Nah, jadi Allah maliatakan. Cuma di situ ada satu pelajaran. Pelajarannya napa? Itu pelajaran daripada Allah Ta'ala. Nang ngaran wali Allah itu salah satu sifatnya kaitu adalah husnuzan bi ibadillah. Kada pernah ada kita jahat sangka lawan siapapun, itu wali tah. Bilanya masih, oh, ini baik, ini jahat, ini baik, kada, itu belum lagi tuh, belum wali lagi. Wali itu melihat manusia ini barataan baik. Kanapa maka kaitu husnuzan? Dasarnya tuh supaya kita kawa baik. Artinya walau orang maksiat sekalipun boleh jadi kaina inya betobat. Walau orang kafir sekalipun boleh jadi inya mengucap dua kalimat syahadat. Bahkan Nabi mamadahakan, Nabi itu mamadahakan, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Semua manusia itu dilahirkan dalam keadaan bersih suci. Itu aslinya manusia tuh bersih, suci, Islam, baik. Tetapi seandainya jahat, apapun kejahatan itu mendatang. Mendatang itu amunnya model kaya piring tuh, piring tuh bersih, lalu diisi nang rigat itu bilanya dibasuh, bilanya dibasuh bersih pulang. Jadi kotorannya, najisnya, rigatnya itu mendatang kada asli, aslinya bersih. Jadi kan gampang aja, makanya bedanya betobat misalnya, maka bersihlah, habislah dosanya. Urang kafir baca dua kalimat syahadat, bersihlah kekafirannya. Aslinya bersih. Kan balain lawan aslinya rigat. Seperti najis. Babi misalnya tuh, itu biar dibasuh tatap ai inya aslinya sudah najis. Itu perbandingnya. Jadi kita memandang manusia ini aslinya baik. Kan pandanglah nang itu tadi, jangan sampai ada bilang manusia ini jahat aja berataan, aku aja nang baiknya. Itu tanda lain wali tuh. Kan kaya itu. Jadi kaya itu paling kada kita tahu perhatian wali itu nang kaya apakah urang manusia tuh. Inya memandang zahirnya, apa, memandang hakikatnya barataan manusia baik. Nah, itu satu pelajarannya. Jadi selama kita manusia ini banyak nang jahat lagi, selama itu berarti masih jahat diri kita. Nah, karena urang baik itu kada apa, al-mu'min mir'atul mu'min, kan kaya itu ujar Nabi itu. Urang baiman itu cermin. Selama kita masih melihat urang jahat, itu sebenarnya kita berdiri di muka cermin, nang kita lihat gambar daripada diri kita sendiri. Nah, adapun urang baik berdiri di muka cermin, maka dia akan melihat nang baik. Jadi manusia ini cermin diri kita aja. Urang baik pasti melihat semua orang baik. Adapun ketika barataan urang jahat, itu menunjukkan kita nang jahat. Itu pelajaran sewaktu sidin di Padang Arafah. Nah, tuntung di Arafah, ini salajur aja nih belajar manasik nih lah. Ka Musdalifah malam harinya, ya kalo lah. Nah, sudah di Musdalifah itu mabit ngarannya tuh, sidin maambil batu 70 bigi. Nah, kayaknya tuntung basubuh, cuma kalau wahini kada kawa lagi kaya bahari tuntung basubuh hanyar tulakan ka Mina, ada wahini lewat tangah malam sadikit sudah diangkutnya karena kababanyakan manusianya. Kan kada apa-apa jua pang asal lewat tangah malam sudah tuh boleh. Jadi wahini bilanya sudah lewat tangah malam, bahkan tangah malam di Makkah tuh kada nang jam 12 pang. Inya malam tuh dibaginya dua kaya itu nah, jadi mulai jam 11, setengah 12 tuh sudah tangah malam di situ dihitung urang, jadi sudah mulai berangkat biasanya menuju Mina. Cuma bagi kita kena ikuti aja, umpati aja, katong jangan aku indah umpat belum anu masih jam, umpati kada tasalah pang, inya urang Arab atau urang Makkah ahlinya masalah itu tuh. Nah, lalu kisahnya tadi basubuh, lalu tulakanlah ka Mina. Nah, lalu melontar. Melontar pada hari pertama itu hari raya itulah, itu disebut Jamratul Aqabah. Sabuting aja nang dilontar tuh. Jadi kena di Mina tuh ada tiga jamarat ngarannya, pertama Jamratul Ula, Jamratul Wusta, Jamratul Aqabah, itu diliwati aja nang pertama kadua, nang katiga aja nang dilontar tuh. Itu hari pertama. Adapun kena hari tasyrik itu hanyar nang katiganya. Jadi hari pertama tujuh bigi aja nang dipakai hari raya. Hari tasyrik itu 21, tiga kali, 63 bigi tambah nang hari pertama tujuh, jumlahnya 70. Itu batunya sunat banar aja diambil di Musdalifah. Cuma misalnya kada ka 70-nya, tujuh bigi aja di Musdalifah, sisanya maambil di Mina jua boleh aja. Ini sunat aja pang. Nah, cuma kisah guru tadi telah karena inya bujangan, nah, nyaman aja sidin tuntung melontar, panas banar di kemah jar sidin, kadada banyu, kada nang kaya wayah ini pang. Wayah ini alhamdulillah kemahnya ba-AC, sudah banyu sakahandak. Bahari kadada. Nah, gasan batimpungas saja tuh kadada banyu, panasnya luar biasa zaman itu tah. Lalu sidin bapandiran, kita yuk ka Makkah badahulu. Nah, lawan kawan sidin Abdul Muiz tadi, lalu tulakan babulik ka Makkah. Nah, di Makkah ini, jadi boleh kita sesudah tadi lah melontar, imbah melontar itu becukur, itu ngarannya tahallul awal, sudah boleh sebahagian larangan ihram itu sudah boleh. Boleh bebaju biasa, boleh, cuma sabuting aja nang kada boleh lagi, jima dan mukaddimahnya tah. Nah, lalu sidin langsung ka Makkah, nya ka Makkah ni boleh wayah apa aja, imbah kaina, imbah tuntung melontar hari tasyrik boleh, hari pertama boleh, hari kedua, hari ketiga boleh, wayah apa aja itu tawaf ifadah lawan sa'inya nah. Sidin langsung imbah melontar tadi lalu tulakan ka Makkah. Di antaranya mudah-mudahan kita nyaman istirahat di hotel kaya itu, mandi-mandi dulu, panas banar mantuk mulai wukuf samalam sampai mabit di Musdalifah sampai ka Mina. Nah, karena panas luar biasa waktu itu. Sakalinya jar sidin sampai tawaf sa'i sudah itulah becukur, berarti sudah tahallul sani sudah. Jadi tadahulu pada urang tuh boleh jua kena tah. Nya handak kaya itu atau badahulu. Cuma hati-hati. Amunnya pina salah-salah sasat, amunnya kada tapi bisa kaya itu tah. Ulun bahari menggawi nang kaya itu. Jadi cuma kada hari pertama, kada salah hari kedua. Jadi hari tasyrik pertama tuh imbah tuntung melontar, ketiganya bacacarian ai taksi ka Makkah, jadi bapisah pada rombongan badahulu. Jadi kakawanan balum haji lagi, saurang sudah baagakan banar haja pang. Urang balum tahalul sane lagi, jadi saurang sudah sakalinya napa pian buliknya ngalih banar. Uma itu pang ulun tu pengalaman jua nih handak nang kaya itu teh badahulu pada urang pada tuh menyewa taksi kan mulai di subalah anu nih, subalah Jabal, napa ngarannya tadi, Jamratul Aqabah, di situ ada taksi di anu, menuju Makkah. Nah, siangnya nyaman aja, tawaf sa'i selesai nyaman, sakalinya bulik, uma macet sampai tangah malam liwat hanyar anu, hanyar sampai ka Mina pulang, maka wajib bamalam ya kalo lah. Jadi harus bulik malam itu jua. Jawab kisah guru tadi nah lah. Sampai tawaf sa'i sidin cukur, betu bulikan ka hotel di Pasar Seng tadi tah. Sakalinya jar sidin satitik kadada banyu di hotel, pulang kaya itu tah. Jadi ini nasib tadi tah. Jadi sudah ai, karena kangangalan istirahat ai di hotel nah. Cuma kebetulan waktu itu ada urang Yaman jar nang pegawai hotelnya nah, petugas di hotel nah, pelayannya. Nah, lalu inya maulahakan banyu, disurunginya banyu. Cuma nang gasan mandi ti kada kawa kaya itu nah. Nah, lalu guru sambil minum bakasidah. Nah, di sini kisah bakasidah nah. Nah, sidin jadi mulai bahari itu sidin katuju bakasidah kaya itu. Itu ja sakalinya urang Yaman tadi mandangarakan kasidah sidin ini sampai titikan banyu mata. Luar biasa bagusnya suara guru, suara guru lah. Ini kisahnya banar aja pang. Sidin kan tahun 82 kah 83 kah operasi kah? Sebelum operasi tuh, jadi nang wayah ini tah, nang ada-ada nih itu sesudah operasi itu artinya mungkin saparu aja dengan bagusnya suara sidin sebelum operasi kaya itu tah. Amun nang zaman dahulu kelas internasional tuh pang suara sidin kaya itu tah. Jadi punya bila mendangar sidin bakasidah tuh, iya tadi Arab Yaman tadi tuh itu kada kawa berkata napa-apa lagi tuh, mendangar sidin bakasidah tadi itu sampai menangis titikan banyu mata kada karasaan kaya itu tah. Imbah tuntung guru bakasidah tadi langsung turun aja, kada bapapadahan, kada tahu, sakalinya datang mamikul banyu. Wan pulang, jadi ini barkat kasidah ujar guru kan, barkat kasidah banyu datang. Nah, lalu kawa mandi. Nah, lalu sidin jadi mandi sigar, imbah tuntung sudah asa sigar, hanyar ai babulik pulang ka Mina tadi karena malamnya harus bamalam di Mina, mabit ngarannya. Nah, jadi kesimpulannya karena 3 hari berikutnya hari tasyrik sidin malontar tiga jamrah. Nah, lalu sidin nah, melaksanakan nafar sani ngarannya tah. Nah, tuntung bahaji sudah nah lah bulik di Mina. Itu lalu mengerjaakan umrah sunat. Lagi tinggal umrah sunat aja, jadi kadang-kadang ka Tan'im, kadang-kadang ka Ja'ranah. Nah, guru pun beduduaan tadi sidin katuju lawan Abdul Muiz tadi nah. Pernah satu kisah pulang nih lah, sidin waktu maambil miqat ka Ja'ranah. Nah, jadi di betaksi. Nah, jadi turun dari hotel, ada taksi, bepadah Ja'ranah. Nah, jadi ujar supir, "Isrin rial," ujar kaya itu, artinya 20 rial. Akur, babuatan aja sudah. Di sepanjang jalan, nah ini supir memutar kaset lagu Ummi Kulsum. Nah, ini kisahnya. Asik banar, guru katuju. Nah, supirnya rupanya katuju jua lagu Ummi Kulsum. Cuma sayang, antah napa tiba-tiba aja macet kaya itu, kasetnya tapuntal kan, apakah kada tahu jua. Walhasil belum tuntung raramiannya lagi nah, maka tamandak kaya itu aja kisahnya tuh. Langsung guru menyambung. Nah, ini kisahnya nah. Ini menurut perasaan supir tadi tuh, rasa tabagus nang ini pada nang di kaset. Kaya itu tuh. Itu walhasil di antaranya itu kesannya nih kisahnya nah. Abdul Muiz tadi nih bakisah nih kaya itu. Supir itu lambat banar nang mantuk laju, jalannya tuh dilambatinya. Ka Ja'ranah tadi bilang babaya bagarak anunya nih, inya handak bapuas-puas mandangarakan guru. Jadi ini suara Ummi Kulsum, tahu aja sudah kaya apa bagusnya suaranya tuh. Suara guru tuh model versi Ummi Kulsum tapi versi lalakiannya kaya itu tuh. Zaman bahari mun handak tahu suara guru tuh. Dan sidin hafal itu kasidah-kasidah Ummi Kulsum. Ulun 2005 naik haji tah, ulun masih sampat mambawaakan itu CD MP3 Ummi Kulsum itu gasan guru. Kawan di Makkah manukarakan, mancariakan jar guru ini. Ulun tukang bawaakan itu. Jadi guru tuh penggemar Ummi Kulsum. Jadi makanya ulun taumpat-umpat gemar Ummi Kulsum tu banar, rajin mamutar tah. Cuma wahini nyaman. Wahini tinggal cari YouTube. Kalau bahari sidin bakirim ka Makkah tu pang, ulun sampat mambawaakan tah kaset Ummi Kulsum gasan sidin. Tahun 2005 tuh. Amal Hayati, ulun ingat judulnya tuh. Bisa rami pang Amal Hayati tuh. Angan-angan hidupku artinya. Jadi sampai bulikannya kaya itu pulang, Pak, bakasidah aja guru tadi, himung banar si supir. Walhasil sampai ka Masjidil Haram, handak dibayari 20 rial kada hakun. Jangan, ujar supir. Pokoknya pian gratis. Bila handak ka Ja'ranah lagi, jangan ka lain, kiau ulun. Mun sampai kaya itu tuh. Itu terpesonanya dengan lagu Ummi Kulsum tanda tuh. Nah, itu kisah. Itu pengalaman sidin. Cuma di saat-saat itulah tadi tuh sidin tamimpi tadi, di antara mimpi sidin, jar sidin tamimpi mama sidin kiau-kiau menyuruh bulik. Sekali itu ada mimpi itu. Kemudian nang kadua tadi sidin tamimpi melihat Rasulullah naik kapal laut nang ditumpangi sidin tadi tuh, mulai di Jeddah nih baampah ka Indonesia. Nah, itu jar sidin lalu bapadah lah tadi lawan Said Amin bahwa sidin musti bulik makalahan kada kawa manuruti keinginan Said Amin Qutbi tadi untuk tinggal di Mekah. Nah, cuma di situ nang kisah dipadahakan Said Amin kena insya Allah ikam ditamui ulih datu ikam, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, secara rohani sidin akan langsung kena membimbing ikam, menyambung lagi. Nah, itu karena sudah Qutbul Ghaus pang. Wali nang paningginya entah membimbing sidin siapa lagi imbah itu, itu kadada lagi nang hidup, itu nang di alam lain aja lagi, ialah nang imbah itu dibimbing secara rohani oleh Datu Kalampayan, bahkan diatar ke Madinah pulang secara rohani aja. Pahaman ulun aja pang ke Madinah tuh pertama kena lawan Syekh Saman guru sidin, imbah itu lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma itu secara rohani. Nah, lalu kesimpulannya tulakanlah ka Madinah. Tuntung di Mekah tadi sampai waktunya tulakan ka Madinah untuk melaksanakan nang disebut dengan arba'in. Nah, ibadah sambahyang napa 40 waktu di Masjid Nabawi. Itulah nang dikerjakan. Di antara pengalaman nang luar biasa dialami guru ketika di Madinah, sidin batamu lawan salah satu daripada zuriat Syekh Saman Al-Madani. Nang kebetulan waktu itu menjadi askar, kalau bahasa kita tuh, yaitu polisi nang jaga di kubur Nabi. Kan ada kalau nang berdiri masih di muka nang menyuruh kita, "Ayo capati, capati," jaka kada kawa kita belalambat tuh, disuruhnya tarus aja tuh. Nah, askar itu kebetulan di situ adalah daripada zuriat Syekh Saman. Dan guru patuh itu ada nang mengenalakan lawan itu. Bahkan akhirnya bahari Datu Kalampayan itu dibawa oleh Syekh Saman itu langsung ke kubur Rasulullah, masuk ke dalam, melewati bermacam-macam kamar di situ sampai ke kuburnya sama sekali. Itu Datu Kalampayan Syekh Saman nang membawa. Sekarang guru kita itu dibawa oleh zuriat Syekh Saman sampai langsung ke dalam kubur Rasulullah. Nah, dan itu kada berataan urang mengalami, nang guru tahu tuh pamulaan jar sidin di situ biru, kemudian kena kainnya tah panutup di balik nang biru tuh jar sidin dibuka itu kainnya kuning, di balik nang kuning itu putih, di balik nang putih itulah kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kawa masuk karena kunci itu tetap sampai hari ini masih di tangan zuriat Syekh Saman. Kuncinya kubur Rasulullah. Kan karena itu mulai bahari. Mulai bahari itu Syekh Saman sebagai penunggu itu, jadi zuriat Syekh Saman lah nang memegang kunci itu. Kebetulan pulang inya menjadi polisi kada tah sekarang ngarannya. Nah, itu di antara keistimewaan guru kita. Nah, pengalaman luar biasa sidin selama di Madinah. Nah, lalu bulik, ringkasnya tuntung arba'in, lalu dari Madinah lalu ke Jeddah, dari Jeddah lalu ke Surabaya. Nah, ke Surabaya singgah pulang ke Bangil, kemudian bapasawat pulang ke Banjarmasin, dari Banjarmasin disambut di Samsudin Nor itu sudah saling banyakan nang menyambut, bahkan di keraton itu bahadrah. Kisahnya sidin sampai ke rumah itu sinuman nang kaya kita nang bapayung. Nah, itu tahun 72. 3 tahun kemudian ringkasnya hanyar sidin kawin. Jadi guru kawin tahun 1975. Nah, kisah kawinnya sendiri ini luar biasa.